Sal brum brumno hasteo malkhung patimungni mangpili nukjagwino tongo. Haino hai pha salo Rajakhor Agulini Radhanagar twi khlaiwi parao thangphuru bike mothornai bai dadak sidak khe thutai laikha tabukni MDC Robindra Debbarmani malkhung. Koktwmao saimankha, MDC Robindra Debbarma Agulini simi parao thangphuru bike mothornai khoroknwi speed khe phaiwi bini malkhungo thutai rwgo hwnwi. Yango malkhung mothornai tai bike malkhung mothornai thutai laimani patimungno twiwi bike malkhung mothornai khoroknwino traffic police romkha hwnwi koktwmao saimango. O patimungno twiwi MDC Robindra Debbarma tamo kok saka koktwma thumnairokno khwnai naidi norokbo. করে দাঁড়াইছে, এরপর আমারও তো আর ব্রেক ধর, তারও তো স্করপিও হঠাৎ করে দাঁড়াইছে কিন্তু একদম লাগিয়া গেছে গা। তো এখন তারা কি কইতেছে? তারা তো কিতা কইব, তার পাশে অফিসার, তার বলে মিটিং আছে। আর পুলিশ হঠাৎ করে কিছু না কইয়েই গাড়ি তারা ছাড়িয়ে দিছে। এভাবে তো হয় না। কি নাম আপনার? আমি রবীন্দ্র দেববর্মা, এক্স এমএলএ। এভাবে শহরের মধ্যে ট্রাফিকরা ট্রাফিকের কাজ যদি না করেন, এটা কি আমার দোষ?